Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Шаерысьтымы вань ёросъёсын мыно аран-кутсан ужъёс. Шорлыдын та дырлы ог 20 процентэз ю-нянь утялтэмын. Пермь шаерысь, Кам сьӧрысь, Татарстанысь, Башкортостанысь, Удмурт Элькунысь 100 азьветлӥсь но быгатӥсь нылпиосты нош ик люказ «Шундыкар» лагерь. Велосипедэн ворттылыны быгатӥсь сӧсыр пиналъёс устолыксэс возьматӥзы, нош быгатӥсьтэмъёсыз асьсэды эскеризы туннэ Ижкарысь зоопаркын. Чакламтэ интые жуг-жаг куясьёсын нюръяськыны Ижкарын туала технологиосты уже кутозы. Со сярысь вераз шоркарлэн тӧроез Юрий Тюрин. Котькуд ёрос администрацилы видеокамера сётозы. Соосты интыялозы отчы, кытчы адямиос кылем-мылемъёссэс ӵемгес куяло. Та амал йыртэмасьёсты шараяны юрттоз. Катрадлыкез тӥясьёс штрафъёс тыроно луозы. Нимаз адямиослы 2000 манетозь тыриськон чакламын, уж бергатӥсьёслы 20 сюрсозь, нош предприятиослы ог 10 поллы бадӟымгес. Тодады вайто, кемалась ик ӧвӧл Ижкарысь Ленин ёросын жуг-жаген тырмытэм интыос кылдылыны кутскизы. Сое нуллӥсь огазеяськон адямиос уксё тырымтэен ужзэ быдэсъямысь дугдӥз. Али уж радъямын, но жуг-жагез нуллӥсьёс уг басьто лэсьтӥськон бервылъёсты, озьы ик корам вайёсты, писпуосты, куаръёсты. Шаерысьтымы вань ёросъёсын аран-кутсан ужъёс мыно. Шорлыдын, вераса, та дырлы ог 20 процентэз нянь утялтэмын. Азьпалан мыно Вавож, Можга, Грах ёросъёс. Отын 30 процентлэсь ятырез бусыоссы бушатэмын ини. Та ёросъёсын ик няньзы ӟечгес удалтэмын. Котькуд гектарысьтыз 26-30 центнерен тысь кутсало. Вераны кулэ, туэ бусы ужъёс шӧдскымон ӝегаса мыно. Миым та вакытлы 87 процентэз ю-нянь утялтэмын вал ини. Но али куазь гуртоосты оскон сётэ, будэтэм ваньбур ыштонъёстэк кеносъёсы пыроз. Шугъяськонъёс кылё на ужаськиосын, унояз возёсъёсын уг тырмо огшоры ужасьёс но, ӧнерчиос но. Сыӵе югдур, кылсярысь, Кизнер ёросын. Тракторист ужа ке, со комбайнэ пуксе, солэн тракторист сылэ, или кинэ ке но шедьто, кин отпускын, кин мар, калык пересьме. Даже умой хозяйствоосы, кытын зарплата туж умой тыро, отын но механизаторъёс уг тырмо. Агрономъёс но милям, ньыль агроном, копак районлы, 10 хозяйство, ну и фермеръёс, кытын специалистъёс вань, отын урожай вань, кытын специалистъёс ӧвӧл, отын урожаез но начаргес. Туннэ йылпумъяське огъя кун экзаменъёслэн ватсам люкетаз куриськонъёсты кутон. Со сярысь ивортон лэсьтӥзы элькунысь дышетонъя но тодосъя министерствоын. Ваньзэ вылзэ 21 мурт ЕГЭ гожтыны вазиськиз. Соос пӧлысь 17-ез экзаменъёслэн валтӥсь люкетазы тырмыт баллъёс люканы быгатымтэос. Кылемез висеменызы сэрен куарусёнлы гожтӥськизы. Огъя кун экзаменъёслэн ватсаса люкетсы ортчоз 5-тӥысен 16-тӥ куарусёнозь. Отчы пыриськозы 11 класс бере висеменызы сэрен аттестациез ортчымтэ но озьы ик одно ик сётоно предметъёсъя кыкъёс басьтэм егитъёс. 5-тӥ куарусёнэ ӟуч кылъя экзамен луоз, 8-тӥ куарусёнэ математикая, нош 16-тӥ куарусён резерв нунал, соку ӟуч кылъя но математикая. Экзаменъёс Ижкарысь 56-тӥ гимназиын ортчозы. Таяз арын шаерамы 20 сюрс пала покчиос нырысетӥ классэ мынозы. Та вакытэ соослэн анай-атайёссы бадӟымесь сюлмаськонъёсын уло. Пиналъёссэс тодон-валан дуннее мыныны дасяло. Дышетӥсьёс понна но малпаськон. Завьял ёросысь Лудорвай шоръёзо школае нырысетӥ классэ туэ 40 пала нылпиос лыктозы. Туэ дышетскон арлы нырысетӥ классэ лыктыны кулэ 35 нылпи ини. Но мон малпасько, август но сентябрь толэзьёс куспын ещё лыктӥсьёсыз луоз на, малы ке шуоно Ижкарысь, мукет ёросъёсысь лыктӥсьёс вань. 40 пала вуттыны кулэ ми нырысетӥ классъёсты. Удмуртиын сизьым толэзь ӵоже 10 сюрс нылпиос вордскизы. Со сярысь ивортэ Удмуртстат. 2016-тӥ арен ӵошатоно ке, со лыдпус 15 процентлы ӧжытгес. Кулэмъёслэн лыдзы 3,7 процентлы кулэсмиз, нош кузпалъяськисьёслэн лыдзы будӥз. Туэ сизьым толэзь куспын 5300-лэсь трос выль семья кылдӥз. Ижкарын удмурт пиналъёс понна выль центр усьтӥськоз. Нылпиослэсь ваньмон дырзэс радъян но анай кылын вераськонзэс волятонлы сӥзем «Нуныкай» ӵектос котькуд кӧснуналэ ужалоз. Отчы ӧтё вань мылкыд карисьёсты, 2-ысен 9 аресозь удмурт кылын вераськись нылпиосты но анай-атайёссэс. Дышетӥсьёсынызы нырысетӥ пумиськон ортчоз таяз кӧснуналэ Ижкарысь Кызьпу арамаын. Люкаськомы нылпиосты удмурт кылын вераськыны. Самой валтӥсь милям ужрадмы со удмурт кылэз вӧлмытон, удмурт кылын чебер вераськон пыӵатон калык пӧлы. То есть со удмурт кыл медаз кылӥськы семья куспын гинэ, мед нылпиос адӟозы, со мукет интыын но вань шуыса. Мукет нылпиос но озьы ик верасько удмурт кылын. Пермь шаерысь, Кам сьӧрысь, Татарстанысь, Башкортостанысь, Удмурт шаерысь 100 азьветлӥсь но быгатӥсь нылпиосты нош ик люказ «Шундыкар» лагерь. Туэ удмурт пиналъёслы чаклам смена 25-тӥзэ ортче ни. Пиналъёс котькуд ӧрын выль ужан амалъёсты кылдытон бордын тыршозы. Нош котырес лыдпусэн герӟаськем ужрадъёс матэктӥсь шутэтскон нуналъёсы ортчозы. Гылзэ тазьы карим, например, а татӥзэ чуть-чуть ми кыӵе ини кар. Чтобы, ну, одӥг кадь медам луы копак. Кызьы ке соединиться. Ну, может, мукет линия кошке в этой камерале, например. Или кыӵе ке но просто крыш. «Шундыкарлэн» 25-тӥез лагерь сменаез азьвыл аръёсы сямен ик радъямын. Шаерысьтымы нылпиос асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс узырмытозы. Суредаськон ӧре туэ тужгес трос куриськон вуиз. 20 пӧлысь тямыс визьпогъёсты быръизы. Сьӧразы вуж арбериос ваиллям. Ӵапак соос бордын али ужзы мынэ. Мон ӧй шуысал, что со выль малпан. Со 100 ар талэсь азьло озьы каро вал ни. И малы ещё ми кутӥмы вуж предметъёсты, отын дорысьтызы соос вайизы, со герӟаськемын, конечно, ещё кӧня ке экологиен, со кыкетӥ пол кутыны кыӵе ке но предметэз, кудӥз кулэ ӧвӧл ни, сое выль улон солы сётыны. Якшур-Бӧдья ёросысь Сюровай гуртысь Надежда Вахрушева егит суредаськисьёс пӧлын кыкетӥзэ. Суреданы 5 аресаз кутскиз. Таӵе суредаськон амалэн нырысьсэ пумиськисько, шуэ. Ми туэ нырысьсэ тани тазьы суредаськом, нырысь кутӥм тӥни таӵе техника, выль, мон вообще тани тазьы ӧй на суредалля, ӧй на эскеры, мыным со выль. Туж интересно, туж тунсыко, мынам потэ тодэме, кызьы азьланяз луоз, адӟеме, кызьы пӧрмоз та уже. Это как раз-таки платье больше для каких-то мероприятий торжественных, для выхода на подиум. Коллекция какая-то более художественная подача идёт. Аспӧртэм коллекция дасялозы дӥськут дизайнъя ӧрын. Нимысьтыз выкройка дасятэк, вуриськон машинатэк ужалозы кибашлыос. Егит дизайнеръёслы туала улонын паськытэсь луонлыкъёс усьтӥсько. Соосты утчано но шонер уже кутоно, шуэ ӧнерчи Полина Степанова. Туэ школьникъёслэн «Технология России» олимпиадаязы удмурт дӥськутэн коллекциеныз вормисьёс пӧлы шедиз Олеся Печникова. Азьпалан со дӥськутъя дизайнер луыны малпа. Нылашез Санкт-Петербургысь кун университетэ экзаменъёстэк кутӥзы ини. Мыным юрттӥз мынам технологиен дышетӥсе Есипова Марина Валерьевна, со понна солы шуэм бадӟым тау, мамае юрттӥськиз. Мон туж бадӟым опыт басьтӥ солэсь вуриськыса но, малпаса но. Мынам коллекциям куинь модель: со дэрем, но солэн монистэз вань, и КМ, шуом озьы, тесьма йырвылэ. Асьмелэн вал одӥг юан. Со одӥг юанлы кулэ вал трос нылпиослэсь басьтыны интервью. Просто ответ. А тынад, получается, неправильно лэсьтэмын задание. Нош вуоно журналистъёс укмыс нунал ӵоже стенгазет поттон бордын тыршозы. Табань нимо кагаз вылысь тодыны луоз лагерьысь иворъёсты. Отын луозы шутэтскисьёсын интервьюос, шундыграмм сэрег. Бадӟым уж пӧзёз мерлыко реклама кылдытон бордын. Туннэ вакытэ асьмелэн ӧвӧл туж ӧжыт удмурт кылын реклама. И пиналъёс мед валалозы, мар со сыӵе реклама и мар со сыӵе мерлыко реклама. Кылсярысь, туэ асьмелэн армы инкуазез утёнъя сӥземын бере, соос карозы реклама сыӵе инкуазьлы утёнлы сӥзем реклама. Одно ик луоз мерлыко реклама удмурт кылэз азинтонъя, удмурт кылэз утёнъя. Крезьгуро инструментъёсты лэсьтонъя мастерскойын нош туэ нылпиос ужзэс камерае гожъялозы, туспуктэм пуктозы. Кызьы шуэ ӧнерчизы, та дырозь нокытын но кубыз но крезь лэсьтон уж утиськемын ӧвӧл. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Велосипедэн ворттылыны быгатӥсь сӧсыр пиналъёс устолыксэс возьматӥзы, нош быгатӥсьтэмъёсыз асьсэды эскеризы туннэ Ижкарысь зоопаркын. «Доступная среда» программа быдэсъяськем улсын отын «Мы доедем, мы дойдём» фестиваль ортчиз. Тросэз сӧсыр пиналъёслэн велосипедэн ворттылэмзы ӧй вал ке, Куинь Питрано велосипед ваньмызлы сыӵе луонлык усьтӥз. Рульдэ кут, педальёсты бергаты, но уд усьы. Велосипедэн эшъяськемъёс понна нимысьтыз велозаезд но радъяськиз. Ӵектос улонэ пыӵаз Канифольныйын нылпи юрт-интернат нимысьтыз грант утэмен. Сӧсыр нылпиос пӧлын реабилитация уж но радлыке физкультураез пыртэмзы пиналъёс вылын соку ик шӧдӥськиз. Велосипедэн ворттылэмзы сяна, нылпиос пӧртэм ужрадъёсы пыриськизы, пӧйшуръёсты адӟизы. Нош со, ӧнерчиос верамъя, озьы ик пиналъёслэн тазалыксы вылын умоен шӧдӥськоз. Таиз кунгож сьӧры шутэтскыны мыныны малпаськисьёслы ивортон. Турагентствоосын ужасьёс туннэ коксаки вирус сярысь ало. Со али Турциысь курортъёсын вӧлмемын. Удмуртиын улӥсьёс пӧлын 30 учыр пусъемын. Коксаки — кӧт чер, ӵемысь со нылпиослы бассейнысь ву, сиён-юон, шудонъёс миськымтэ ки пыр палаське. Висисьлэн 40 градусозь мугорыз ӟырда, ымпушказ, ки пыдэсъёсаз потосъёс кылдо, шуэ паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонниысь валтӥсь врачлэн воштӥсез Марина Петренко. Вирус кунгож сьӧрын сяна, Россия курортъёсын но пумиськылэ. Ӧнерчиос чылкытлыкез чакланы куро. Ӵемгес киосты миськылыны, быректэм вуэз юыны но бассейн интыез арезьын пыласькыны дэмлало. Шаерамы беромыса ке но зэмос шундыё гужем вуиз. Таиз арня шаерамы пӧсь луоз, иворто гидрометцентрысь ӧнерчиос. Та дырозь омыр тужгес но зол, гужем шорын 16-тӥ, 17-тӥ но 31-тӥ пӧсьтолэзе шуналляз. Соку термометрлэн пусэз 28 градус возьматӥз. Нош туннэ 29-озь ӝутӥськиз. Чакланъёсъя, 24-тӥ гудырикошконэ 31 градус луоз. Пӧсь куазь вуоно арня кутсконозь возиськоз. Нош собере термометрлэн пусэз 20 градус котырын улоз. Пӧсь куазь луэмен тылпуя кышкытлык будэ. Озьы ик нылпиослэн доразы огназы кылемзы кышкытлыкен берытскыны быгатэ. Туннэ Яр каргуртын тылпу потон учыр пусъемын. Дырыз дыръя ивортон тӥрлык ужаса, тылпуэз улӥсьёс ас кужымен кысыны быгатӥзы. Озьы утьыны луиз укмыс квартираем пу коркаез. МЧС-лэн элькунъя валтӥсь управлениысьтыз ӧнерчиос улосчиосмылэн тодазы вайто тылпулэсь утиськонъя куронъёсты рос-прос быдэсъян сярысь. Анай-атайёслы нылпиоссэс сакгес чаклано, соосын тылпулэн кышкытлыкез сярысь валэктон уж нуоно. Туннэ та вал берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.